Пилтір аал Асхыс аймааның иң килкім аалларының пірсі. Пу кӱнде аның чуртағҷыларының саны 4800-ке читче. Аал 1951 чылда Ағбан суғның сол чарында ачых чазыда тӧстелген. Пу кирек ағас комбинады пӱдірілгенінең палғалыстығ. Хазнада килкім алызығлар поларынаң Пилтірдегі чонның чуртазы ідӧк саңай алыс чӧрібіскен. Пу наада орындағы школада аалның кичеегі паза пӱӱнгі чуртазына чарыдылған наука-практикалығ конференция иртті. Изен мин читірчем, аарлығ астаң сыйлапчам. Астаң кізі талған тасхамнығ, сухсаң кізі айран тадымнығ. Сух-суғны, айранны пазынар, нарачыны синінҷе изеннер, ас-тамахты тосханҷа чинер. Чыылығда Асхыс аймааның паза аал-посёлоктарның устағ-пастаа аалҷы полған. Конференцияны Хакас Республиканың тіл, литература паза тархын институды иртірген. Аның араласчыларына айланып, Пилтір аал чӧбінің пазы Валерий Ильящук таныхтаан. Учёныйлар уғаа кӧп тоғыс ит салғаннар. Аалның тархынына паза аның килізіне чарыдылған ӧнетін чыынды сығарыбысханнар. Анда ағас комбинадынаңар, ӱгредіг, хазых, культура паза спорт учреждениелерінеңер толдыразынаң танызып аларға чарир. Аалның чуртазы ағас комбинадынаң пик палғалыстығ полған. Анда 300 000 кізі тоғынған. Че андағ предприятиелер ӧӧнінде 50-ҷе чылға кӧріл парадырлар. Анаң чонны хайда тоғындырар сурығ турыбысча. Кӧрчебіс, мында новостройка, чоны 7000-ҷа полтыр. Мының алды ам 5000-ға чағын халтыр, чон чуртапча, ниме, оңдайлар таптырлар, хайзы тоғынча Асхысха парысхан, хайзы Абаканза, пасха чирлерге кӧскілеп парысхан чиит чон. А хайзы мында тоғынча предприниматель пол. Пу кӱнде Пилтірде пос киреенең айғасчатхан 38 кізі саналча. Олар 340-ча кізее тоғыс пирчелер. Аалда ағастаң ниме-ноолар иділче, ун паза ит тамаа сығарылча, автотранспорттаң аар таарлығ тартылча, паза анаң даа пасха тоғыс оңдайлары тиліпче. Бюджет организациялары тоғынча, чон мал тутча, че асхынах. Пу сурығға орындағы ӱлгӱлер хайығ айландырарға кирек тіп санапчалар учёныйлар. Кем аалда тутпинча мал, ағаа, хайдағ Аскизский районның пример пар, мал пирерге, а хаҷан аның малының нимезі, пызоозы тӧрир, пызооны халдырсын, ӧскіріп алып, малды нандыра апарсын. И ол ырман пазох пастырла тудырарға, потому что ниме дее кирек. Конференцияда аймах сурығлар кӧдірілген. Олар Асхыс аймааның прай аал-посёлок чӧптеріне тиилче. Азых чоохтазығ прайзына туза полды тіп таныхтааннар чыылығ араласчылары.